Karbi Bhaktiton Trust Ben CM Aphan Pinpuralo ki Pajir. Juri Kindeng along Kaprega Hinti Unabang Kubang Piapan Warsai Kipi. NKBA ke Parlo AKBL CF Ruptalina Sengkan Katalon Ponjiapan Kachisi. Kardom Mid Express along Penli Villarban Tropi Narajek Thabir Tang Ton Pen Karbi Bhaktitom Trust Pen Paikuni Inkora Pli Arni Karbi Anglong Autonomous Council CM Apan Pinpur Alo Pajir Dam Pen Trust Pen Saimu ke Denga Putak Pachunidam Karbi Bhaktitom Trust Pen Kemang Son Thomasai ke Pachunjia Pan Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Adideng Paikuni Inkora Pli Arni Epak Pinpur Alo Pajir Dam Trust Pen Hempu Senghum Kangthir Sarang Thuna Hiti Donvari P Karbi Medium School Hem Serbong Krok Gurukulat Kitoa Hem Hai Hui ki Kimji Aphan CM Aphan Pinpura Lopen Pachini Karbi Bhaktitom Trust Maipu Sanjeev Ingleng Kongchun Bangdeben Timong Atumsi CM Ronghang Aphan Pinpura Lo Pajirdam Trust Tumpen CM Aphan Pinpur Alo ke Pajirdam Ahut EM Pradip Rongpita Chitongdun District Social Welfare Site Kamben Paikuni Inkora Ketom Arni Jurigindeng along Kapreka Hinki Unabang Pubang Pia Tumapan Akejo Pensilang Pon Pusipkiruni Pen Card News along Birtanang Pali District Social Welfare Site Kampen Kipi Warsai Ajay Megalong Akapreka Hinki Unabang Pubang Pia Pan Torch Wheelchair Pikarom Haihui Ron Pon Okpran Katora Tumapanta Dr. Nipen Inghi Bidasing Bay ENT Dr. SK Dasatumsi Selang Pon Bontak Kemathanangji Alam ke Lahenlo Bangso Por Hudanutina Panta Water ID Bank Passbook Ration Card Lapen Asona Sona Hormuk ke Hangachok Lahaya Sunamung Alok Kaviatum ke Seka Chilanga Varsai Long Lelo Medical na tupen pini labangso disability a program kapathik pon labangso long kaduka ve chitong rapsara tum hanan postame pini na chitong duna pon lihin kon churulo lapen ke jasamet pini labangso program long kiron pon disability atum phan handicap atum phan lapen ke amika ve anuka ve atum phan kyongdung Asona mung pusta meron tonlo lapen kiso atum han an pusta me ini doktor atum pen cirap se alang le tuma kiso puthak langlo akiso asona ting pen Dubai lapen ke la disability tum han material pusta me ron tonlo la se la kaduka ve rata tum pusta me ke ongdung amring contingency part of the Rikindeng asona chitongonlo lapen ke Hawaipur apartment pusta me pini nangasi tong duna tungdulo se alang tum kaduka ve pu kanstame lin pen nenga klong pen churulo tapen doktor tum hanan pusta me lin pen churulo Paikuni ni Paing Kora Ketom Arni NKBA ke Parlo AKB CLF Hawaring Deng Inkora Phok ke Pleng Ruptalina Sengkan Katalon Ponjiapan Hidibonglong Baptist Church along Maikangni AKBLCF Indeng Inkora Phok ke Pleng Katalon Ponjiapan Paikuni ni Pai Inkora Ketom Arni Hidibonglong Baptist Church along Mai Ingni Pon Bangsom Mai long Lamrai ke Deng Pon lake Ruptalin Katalon Ponji Arni Lapen Adimaklong ke Pathir Pon lake Surihini re Cleaner Cap Aningkan Thanga Chiklo ni Pai Great Rock Lapen Cleaner Cap ni Thama Parman Hidibonglong Baptist Church along Si Peman Pon Bangso along Speaker ke Pon Reverend Lawrence Ingti Denson Bay Lapen Kajimon Chetre Tumpensi Mai Esegalong Arna Malam Than Pon Po Nan malam sopor pandihina parman bir tamo interponiksina. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ Turkimi outlet opposite LDRB Difu Karbi Anglong Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flux, Milton, Treo, Shreya Iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products.
and grocery items. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hithi gulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecu ajang tu tharmit aduk Thelua kreng Chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihan amo piputhot bir talang wangtholo rongarak apin posinot mijari deng pen Chandra Singh timong aphan ser sipong phungsi umahalong ri habiri saman bat pontanglo isu aman ke batalo dak rongarak pen penang arling ke thik ding tu chutong nasi arling ke thik ding tum han labang so puthak diri klar dak pen chini ji ding hang je manpeng ke bat koson ma la pen ke komarsi puhu ke phung ma ala su arona tang asap so thik pen li alang tu han ri asap tu ar ponji nasi nali tumang mong pini labang so manpeng ke bat mate puhu ke phung asayang deng along akong ke komatlo Misi Ingling misi si Majupain Pukulo Pura Sarke Borsenot Alang li Timong Sangho Alang li Pensi Ladak Rong Parsenot Alang li Pensi Pini Ladak Rong Arak Penwang Alang li Tu Wang Pensi Ladak Umha Habirisu Apan Alang li Man Peng Tikang Ingling lo jadi man bangke Ingling misi Lasi labangso umhalong rialong ke nilitum akrang hako suceng ani pen reng bonghom ani pen si lehui longi longpat lehui kapacari yaphan longyang bong habiki bini alam dukok lasi alang litum ta aprang pen ta alang litum kethedun dukok lo lasi laso adun alang li sarbara larsi puthot nilitum anam harupen ricu bang pre hukum ben si nilitum selon mi ke do anpen kelang si nilitum piniarni ricu ke the ke bat arni nang li si nilitum labang sohab ye phan pinitum nemrakom ricu pon lola si labang so melo ni si meju pen pu pon lo habi rong asara ili ake sara hota habi nonta asuputa master inu texer amune lo si habi nilihin panama si apang mata pudalo nang habi chowek nai Guwahati Rangsupu Apollo Hospital along Phaikuni Gorai Hini Arni kang samplira achitima pormalom men amekichi nongka chathang klang honseri po biju phukona phan Phaikuni Ingora kethom Arni Guwahati atheri along mian pidam lopusi karni salong birtanangli Asamang kang owe kimilapan owe barimatum aning kedok ahon serepo biju pukon arta troxicap helowing adim sangtechu endam tanglo hon serepo pukon arong kachevoy alam karjulong pen lamarjan ahon seretum ningduk chipirinti ningkan parok crazer kebra troxicap ningkan pen lamarjan appear thelong king kachejor pangching pen alang li kailong pangrumpet near kep rakep Asamis alamarjan along chiparjan lo honse repo pukon kachiparjan alam arjan alun angbong mon hiradoy cycle nohoy pilinga alunta kachithan plup alun lo alangli mahangke theka dimke deblogor sita honse repo pukon api Guwahati rong supialong si hemret pathir lo achithe kewang kasik sakpen arong kachivoy ahon repo pukon apiso Raja Sri Pukon asupo ang Sumon Pukon asupi Sangha Mitra Pukon lapen Donrap Jerpo Jerpi apan ningdu katalo along otekang
Midday Express abir tabang gilap masikang ton paniklo lai bang news channel do me thakmi kurang thu